Нӕ республикӕйы дидинджыты куыст кӕнын ӕрӕджы райдыдтой уардитӕ, тюльпантӕ ӕмӕ ӕндӕр зӕрдӕмӕдзӕугӕ ӕмӕ хӕрздӕф хуызтӕ. Се ппӕт кӕд фадат нӕй, уӕддӕр республикӕйы разамынд цӕттӕ у амалхъом адӕмӕн алывӕрсыг ӕххуыс кӕнын. Кусӕндӕттӕ уал аразын райдыдтой Цӕгат Ирыстоны цалдӕр районы. Фӕлӕ иуӕй-иутӕ архайынц сӕхи хардз ӕмӕ хъарутӕй. Сӕ иу нӕ дарддӕр ӕрмӕджы хъайтар. Уаниты Вадим дидинджыты уацары бахауд дыууӕ азы размӕ. Йӕхи къухӕй сарӕзта чысыл хъӕрмуат. Ныссагъта дзы тюльпантӕ фондз хуызы. Цӕст сӕм кӕсынӕй не фсӕды. Цӕмӕй сӕхи хорз ӕнкъарой, уый тыххӕй сын сарӕзта ӕмбӕлгӕ уавӕртӕ. Алы дидинӕгмӕ дӕр дзы кӕсы биноныгӕй. Фидӕны Вадимы фӕнды ӕндӕр хуызы зайӕгойтӕ дӕр ныссадзын. Фӕндид ма, ӕвӕццӕгӕн, уардиимӕ бакусын. Уый рӕсугъддӕр дидинӕг нӕй. Тюльпан фылдӕр быны бӕрӕгбонмӕ кӕнӕм, цӕттӕ кӕнӕм. Хотӕм ис, хиуӕттӕ дӕр мын ис. Уыдон дӕр балӕвар кӕндзыстӕм, ма дзы кӕд исты дӕр спайда кӕниккам. Йӕ куыстӕй чысыл пайда дӕр исы, уӕй дӕр дзы акӕны. Уӕлдай арӕхдӕр дидинджытӕ фӕагурынц уалдзӕджы бӕрӕгбӕттӕм. Беслӕйнаг тюльпантыл йӕ хӕстӕджытӕ ӕмӕ сыхӕгтӕ уайтагъд ныххӕлоф кӕнынц, цӕмӕй хорз рӕзой ӕмӕ бӕрзонддӕр кӕной, уыцы сусӕгдзинӕдты тыххӕй Вадим афӕрсы фӕлтӕрдджын адӕмы. Тымын дам агроспан бакӕ, цӕмӕй дам дын дидинӕг уӕлӕмӕ цӕуа. Мӕ уӕле хур нӕ кӕсы, мӕ ам талынг нӕу, мод дидинӕг чи у, нӕ уӕлӕмӕ йӕ ростом цӕуы рост. Чысыл куыстуаты Вадим фылдӕр йӕхи къухӕй архайы, йӕ зӕрдӕ дары паддзахадон ӕххуысыл. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй йын фадӕттӕ куы уаид, уӕд ма дыууӕ хъармгӕнӕны саразид. Компьютеры ӕххуысӕй чи кусы ӕмӕ нырыккон техникӕйӕ ифтонг, йӕ зӕрдӕ дары, уӕд йӕ хӕрдзтӕ дӕр фӕкъаддӕр уаиккой, Дидинджыты хӕрзхъӕддзинад та бирӕ фӕхуыздӕр уаид. Ацы дидинджытӕ ласт сты Голландийӕ, алкӕмӕн дӕр дзы ис йӕхи ном. Зӕгъӕм, мын адон Родео Драйв. Фыццаджыдӕр уал хъӕдындз бавӕрынц дыууӕ къуыримӕ уазалгӕныны, уый фӕстӕ та дӕс боны ӕмгъуыдмӕ сӕ фӕхъӕуы ныссадзын. Ӕдӕппӕтӕй цӕмӕй дидинӕг йӕ хуыз скала, уый тыххӕй бахъӕуы цыппар мӕйы. Дидинджыты хӕрздӕф кӕддӕриддӕр хӕссы хцондзинад. Сӕрды Вадим фӕнд кӕны дӕсныйад уӕлдӕргӕнӕн ахуыртӕм Краснодармӕ ацӕуын. Уый фӕстӕ фӕлтӕрдджын адӕймаг йӕ ныфс бахӕсдзӕн ӕрыскъӕф ӕрзайын кӕнынмӕ дӕр. Йӕ бӕллиц та у, Цӕгат Ирыстон стыр дидинӕгдоны хуызӕн куыд уа ӕмӕ суа Цӕгат Кавказы ӕппӕтӕй рӕсугъддӕр дидинджытӕ кӕм зайын кӕнынц ӕмӕ сӕм ӕлхӕнынмӕ кӕдӕм цӕудзысты, ахӕм регионтӕй иу. Вадимы хъуыдымӕ гӕсгӕ уымӕн ӕппӕт хъӕугӕ фадӕттӕ дӕр ис. Брытъиаты Феликс, Тебиаты Аслан, Ирыстоны хабӕрттӕ.